Грах ёросысь Иж-Бобья гуртын поръёс уло. Доразы вуэм вань кунооссэс тазьы кырӟанэн, йӧскалык дӥськутэн ас параменызы пумитало. Ми но сыӵе ӟеч мылкыдзы улэ шедим. Гуртазы лыктонмылэн нош мугез кырӟан-веранэн герӟаськемын ӧвӧл. Нылпиослы дасям площадказэс дунъян вуим. Гуртоос нырысьсэ инициативное бюджетирование ӵектосэ пыриськизы, вормизы, соин шумпотонзы пачыламын. У нас появилось вот такое прекрасное место, где собираются и малыши, и родители, и бабушки. Часто здесь собираются, детишки играют, а бабушки сидят, между собой общаются. У нас клуб всегда открытый, в клубе у нас всегда дежурный самовар стоит, у нас всегда это, чай готовый. Вот, в основном все праздники у нас с чаем проходят. Тазьы уло-выло табере куартолэзьысен. Ӵапак соку та площадказы кылдӥз. Песянайёс чай юон куспазы кенешо, пиналъёс шудо. Мынам аслам тоже пиналъёсы куинь пиос, и туж ярато татчы ветлыны, шудыны. Горка но, песочница но, качельёс но вань. Ваньзы ӵош люкаськыса шудо, тодматско, тани татын милям ульчамы кузь, улӥесь всё равно уг тодо, тодматско но, шудо но. Туж интересно. Иж-Бобья гурт бадӟым ӧвӧл, 60 юрт лыдъяське, 200-лэсь кӧня ке тросгес улӥсез. Нылпиослы площадказэс инициативное бюджетирование ӵектос пыр дасян понна улӥсьёслэсь огъя 30 сюрс манет люказы. Вал пумитъяськисьёс, но соос табере адӟо ужзылэсь емышсэ. Вылаз ик партийной проектъя инвожое эшшо 110 сюрс манет утӥзы, сое кенераськыны кутӥзы. Азьланяз милям та площадкамы бадӟым бере волейбольной сетка пуктэммы потэ, волейболэн шудыны йыбоос пуктылыса. И бабушкаосмы тани тарым каремын, собрачкемын милям, лыктӥзы татчы бабушкаос, соос шуо ини, если пе марым карысалды ке, тренажёръёс пуктысалды ке, ми пе татчы великен пе ветлыны, ворттылыны ветлысалмы. Туэ Грах ёросэ 2 миллион 800 сюрс манет пала уксё вуиз инициативное бюджетирование ӵектос улсын. Гуртоослэн тямыс кичӧлтонъёссы улонэ пыӵазы. Но самое главное, что у жителей есть желание участвовать в этом проекте. Этот проект интересный, и мы видим по этим проектам, что же хотят наши жители. А если взять нынче по нашим проектам, то пять проектов — это детско-спортивные площадки, это одно — это установка ограды вокруг кладбища, это место отдыха и это памятник погибшим воинам в одной из деревень. Вуоно арлы кӧня ӵектосъёс луозы, али тодмо ӧвӧл на, гуртоослэн дырзы вань на малпанъёссэс проектъёсы выжтыны. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс».